Сергей Меняйло ма бабӕрӕг кодта стадион «Спартак», федта, арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Дзуапдӕттӕг специалисттӕн уайдзӕф бакодта, сӕвӕрдта сыл куыстытӕ фӕтагъддӕр кӕныны хӕс. Уымӕ, уыимӕ фӕткмӕ гӕсгӕ ӕххӕстгондӕй Сергей Меняйло республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Константинӕн бахӕс кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг кусӕг балцы ацӕуын Самарӕйы проектон институтмӕ, цӕмӕй проектон гӕххӕттытӕ цыбыр рӕстӕгмӕ цӕттӕ уой. Обговаривайте с руководством проектного института вот ту конструкцию работы, о которой я сказал, схема плохое слово. И если надо, давайте я подключусь, чтобы наш проект вывели в приоритет. Я понимаю, что мы там не одни, и количество проектантов там, нагрузка на них большая, но давайте, есть такая возможность, чтобы мы были в приоритете. Хотите, поезжайте в Самару, вас там встретят. И обговаривайте вопрос ускорения проектирования. Вот для того, чтобы мы ускорили все это, проектная группа должна сидеть здесь и с листа выдавать. Экспертиза наша, региональная, Да. экспертиза тоже должна сидеть здесь. Гензаказчик, подрядчик, проектная группа и эксперт садятся за один стол и друг другу вот так вот передают документы. И уже отсюда, из кабинета, выходит готовый лист, по которому можно Сергей Меняйло фӕнысан кодта, бынаты штаб саразын кӕй хъӕуы, уый. Йӕ куысты хъуамӕ архайой дзуапдӕттӕг специалисттӕ. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, стадионы рацарӕзт райдыдтой 2012 азы июлы паддзахадон программӕ Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзты фӕлгӕты. Федералон бюджетӕй объектӕн рахай кодтой 1 миллиард 700 милуан сомӕй фылдӕр. Куыстытӕ кӕронмӕ хъуамӕ ӕрхӕццӕ уой Аланийыл дзуӕрттӕ бафтауыны 1100 азы бонмӕ. Стадионы фӕнд кӕнынц бӕрӕгбоны фӕдыл спортивон ӕмӕ культурон мадзӕлттӕ саразын. Я должен приехать на стройку сюда, посмотреть на документы, с вами поговорить, и мне должно быть все понятно. И по срокам, и по объему выполняемых работ и так далее. Тем более, что сегодня, коли вы еще нулевой цикл там неполный выполняете, вы можете нагнать сроки. На земляных работах и на бетонных работах, вот, можно ускорить процесс строительства. Но вы же не бесплатно работаете, уважаемые подрядчики, вы же с процентами работаете, правильно, да? И на этом зарабатываете деньги. Это нормальная вещь, бизнес, это хорошо, это нормально. Но взяли на себя обязательства, исполняйте их.